figas. Frango, boiola, baitola. Boiola. Fresco. Frutinha. Frutinha. Pederasta. Marica. Fresco. Big Big. Fresco. Kit. Lendia. Kit. Fanta. Bambi. Lendia. Gazela. Entendi. Fanta. Bichola. Bambi. Mariquinha. Gazela. Entendido. Bichola. Xindia. Pirou. Mariquinha. Fátima. Espanilheiro. Florzinha. Lesse. Boiola. Baitola. Frutinha. Pederasta, Maria, Bola, Cris, Otava, Bibi, Kit, Reco, Revanda, Trafeando, Trafeando, Mossoide, Barro, Viado!